IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. 4 feet. Dahil dati naragsak nga Ipukpuk County Public Employment Service Office o Peso, iti Provincial Government of Ilocos Norte, kalpasan na minsan manan na nagunod da iti search for Best Peso 2025 First Class Province Category iti regional level. Segon kani Miss Lisa Tuan, mangidadaulo iti Peso Province, ti programa kat insayang kat ti Department of Labor and Employment, kan maragsakan da, gaputa Nabigbig manan na ti probinsya kan naipaayan ti pamadayaw. Inayon na, upat atawon nga agsasaruno nga iso day ti makaiyaw awit ti titulo ti Best Peso iti intero nga rehiyon. Pamanagnak daytoy kinuna ni Atuan iti awan sarday a suporta kan maidijaya a serbisyo kadag iti kaprobinsyaan tapno maipaayan ti oportunidad kang runaan ti panagtrabaho. Pasigurado na nga agtultuloy iti narugyan ti grupo kan lalo pa'y apapintasan dati serbisyo para iti umili. Gapo iti daytoy, napalaos iti panagyaman da ni Governor Cecilia Araneta Marcos ni Vice Governor Matthew Marcos Manoto ka iti suporta karag iti inisyatibo kan programa ang maiwaywayat ditoy probinsya. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.